Awak lah tuo-tuo ko, amak-amak jo apak-apak, kaji a nan ka dituntuik lai. Yaitunyo manduduan paham awak, baa awak jo Allah, baa nan Allah tu jo awak, baa caronyo mancari Allah tu, ah. A namonyo kaji nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati. Awak lah matoari lah pantai, manunggu ka tabanamnyo lai. Iyo kaji paham nan ka didudukan. Kalau lah duduak paham amak jo apak-apak, a ko namonyo kaji tuo namonyo, yang harus kito singkokan dalam tanyo makam tahmid. Ketika membaca Al-Fatihah, aratinyo makam tahmid tu puji mamuji antaro si Khalik dengan si makhluk, antaro si abid dengan si ma'bud, antaro sifat dengan zatnyo, babisiak-bisiak mamak jo apak-apak. Puji mamuji, iyo. Baru makam munajat namo lai. Kalau lah makam munajat ko, a ko babisiak antaro si abid dengan si hamba dengan Allah, mak, babisiak-bisiak. Di ma lataknyo? Wakatu mambaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Di ma Nabi ko, Pak? Di hadarati kudusiah Nabi Muhammad ko. Duduak basimpua nyo mamak, nyo lipek jarinyo tigo, nyo tinggaan duo mamak jo apak-apak, wakatu mambaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, nan kecek Nabi. Ah, dilipek dek Nabi Muhammad, Pak, tigo nyo tinggaan duo. Ma nan dilipek dek Nabi? Yang partamo kalingkiang, a tu, tubuah nan kasa ditinggaan. Untuak manamui Allah, tubuah kasa ko dihabiskan satu jadi mani ciek lai, a ko, sumangaik. Sumangaik cayo dari api mah, yang mambuek bergejolak dalam organ tubuah awak, sumangaik yang marasokan sakik, paniang, ngilu jo padiah. A mangkonyo untuak manyambah Allah, nan sumangaik ko kito tingga lo. A dilipek ciek lai jari tangah mamak jo apak-apak. A tu, dilipek lo dek junjuang kito ciek lai, Pak, yaitunyo tubuah nan aluih. A'yan sabitah iko dilipek lo, indak iko yang manyambah Allah doh, apak-apak jo mamak. Allah lai. Tingga duo lai mamak jo apak-apak, mari kuat. Katiko mambaco syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tunjuak mangaik ka ateh, ampu batamu jo tunjuak mak. Jadi cieknyo, a tu, yaitunyo tunjuak jo ampu adalah laksana sifat dengan zat, adalah sifatnyo sendiri yang banamo si wujud am, aratinyo sifat Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Si wujud am namonyo, yang manyambah, yaitunyo Zatul Buhti, zat samato-mato mak, yang laisa kamislihi syai'un. Mangkonyo takah ko ibu apak, cieklah antaro tunjuak dengan ampu. Lainnyo tunjuak jo ampu mak, nan batinnyo sifaik Allah jo zat Allah tu lah cieknyo. Di ma ado zat, di sinan ado sifatnyo. Di ma ado zat, di sinan ado sifatnyo. Di ma ado sifat, di sinan ado zatnyo. Antaro sifat dengan zat indak bapisah, walaupun hanya agak samiang, Pak. Takah tu mamak jo apak-apak manunjuak kaji sumbayang tu, ah. Ah, baru lamak taraso sumbayang dah, Pak. Iyo, Mak. Oi. Lamak tutuik kaji tu, tu. Anu ni leh, ma kecek biar. Iyo nah. Kalau ambo, ambo kaji ambo saserahan je nyo. Pada suatu hari Anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuan gunakan? Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Bakato urang Minangkabau mah. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Zal Jalali wal Ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali nan partamo, yaitunyo Bapak Pengurus Masjid Sibunian Nagari Paninjauan, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana jo Tuanku, suluah benang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai kok karuah mampajaniah, mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun luih. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak dipanggia namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kemudian yang dihormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, anak TPA dan TPSA, selaku generasi penerus pelanjut cerita agama bangsa negeri kita ini untuk 20 tahun yang ke depan. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini. Teristimewa yang kito hormati, yaitunyo guru kito basamo, yaitunyo Angku Agustiar. Alhamdulillah, pada malam ini beliau bersama kita. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan oleh Allah dalam rangka maulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo maingek-an. Mudah-mudahan pangajian kok taserak makanan piliah, anyuik tarapuang andak dipinteh, dikumpuakan jo ati sanubari. Malam jadikan suluah, kok licin jadikan tungkek, pidoman patang jo pagi. Kok lai ilmu kito amalkan, mangko salamaiklah kito dari dunia sampai ka akhirat. Tapi nyampang ilmu tidak diamalkan, mangko malanglah kito dari dunia sampai ka kampuang akhirat. Mangkonyo kito bisa mengamalkan ilmu dan mempelajari ilmu itu, semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, Kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarologi lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu apak-apak ambo mohon maaf. Seandainyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf barang? Lai, alhamdulillah. Kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, amak-amak jo apak-apak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo tentang kelebihan sumayang atau solat tahajud. Lai pernah amak-amak malaksanakan solat tahajud? Tiok malam? Bilo talakik je nak? Ha, kadang talakik, kadang indak. Lah jago bana awak pukul 2 parak siang, Mak, tapi indak terlaksana di kito solat tahajud tu. Kalau di Nabi Muhammad, solat tahajud ko pabo wajib hukumnyo. Cuman kito selaku umat beliau, solat tahajud ko cuman sunat muakkad, sunat yang sangat ditekankan. Iyo, Mak? Ma nan barek pado sumbayang Isya, sumbayang tahajud ko? Mai. Ma nan barek malaksanakan solat Isya pado solat tahajud? Ah? Barek tahajud? Ayo nak. Sumbayang Isya jarang tatingga di awaknyo. Bara bana kasibuknyo awak mauruih dunia ko, sumbayang Isya ko tetap kito laksanakan. Tapi nan sumbayang tahajud ko, bapiliah manusianyo yang sanggup untuk malaksanakannyo. Baa mangko takah tu, Pak Bu? Arago yang sangaik maha, intan mutiara yang sangaik tinggi aragonyo, pasti sangaik sulit untuk mandapatkanyo. Iyo ndak? Banyak alangan, banyak rintangan, banyak pengorbanan, baru awak bisa mandapatkan intan mutiara. Indak begitu mudah, amak-amak jo apak-apak, untuk mandapatkan intan mutiara. Takah tu lo sumbayang tahajud ko, ah. Ibaraik intan aragonyo maha, mangkonyo ujian dan cobaan sangaik lo barek, amak-amak jo apak-apak. Kalau kito mampu untuk menerobos ujian dan cobaan, mangko di sikolah ibu apak, keuntungan yang sangat luar biasa yang Allah berikan kabake kito. Iyo, Bu? Nabi Muhammad bara rakaat sumbayang tahajudnyo? Bu, dalam sebuah hadis ambo baco, "Ma kana yazidu Ramadan wa ghairiha," Nabi Muhammad itu tidak pernah menambah dan mengurangi solatnya, baik di bulan Ramadan walaupun di luar bulan Ramadan, yaitunyo salapan rakaat, 11 dengan witir. Agak, yaitunyo sumbayang tahajud. Jadi Nabi Muhammad ko bia di bulan Ramadan, bia di lua bulan Ramadan, solat tahajudnyo 11 dengan witir. Kalau di bulan Ramadan, bara sumbayang Nabi banyak tu. Sumbayang tarawih 20 rakaat, ditambah sumbayang tahajud salapan rakaat. Tambah witir tigo rakaat. Ah, bara banyaknyo sumbayang Nabi Muhammad di bulan puaso tu, Pak. Ah, sumbayang tahajudnyo, bia di bulan carai, bia di bulan Ramadan, salapan dan 11 dengan witir. Ha, di awak, bara takawo mangajuannyo. Sakurang-kurangnyo solat tahajud tu, Pak, duo rakaat minimal takarajoan di awak. Baa mangko takah tu, bapiliah manusianyo yang akan mampu malaksanakan solat tahajud. Sebab nan kecek Nabi Muhammad dalam sebuah hadisnyo, yaitunyo perawinyo Tirmizi dan Ahmad, nan kato Nabi Muhammad, "Alaikum bi qiyamul lail. Jagolah olehmu akan sumbayang di keheningan malam. Fa innahum da'bus sholihin, bahwa sesungguhnyo solat tahajud itu adalah adab para orang-orang soleh, orang-orang aulia Allah, dan para nabi dan rasul. Jadi, adab nabi dan rasul, adab aulia Allah, orang-orang yang soleh adalah solat tahajud. Jadi, kalau kito ingin menjadi orang aulia Allah, menjadi orang solihin, yaitunyo seringkali kito mendirikan solat tahajud ko. Sebab, da'bus solihin, aratinyo adab daripado orang soleh-soleh. Lah soleh awak? Alah solehah amai? A bedanyo urang taat jo urang soleh? Ha? A bedanyo urang taat jo urang soleh? Dek si anu tu saliah bana. Tasabuik Angku Saliah Kiramaik. Baa mangko dapek baliau julukan Angku Saliah Kiramaik? Angku Saliah namo baliau Dawaik. Di Angku Saliah Kiramaik ko namo aslinyo Dawaik, Bu. Si Dawaik namonyo. Baa mangko dapeknyo julukan Angku Saliah Kiramaik? Karano baliau itu rajin bana mambuek ibadah yang sunat. Jadi, orang yang taat, orang yang tidak meninggalkan ibadah yang wajib. Sumbayang limo kali sahari samalam ndak pernah nyo tinggalkan doh. Baa bana sibuknyo bakarajo siang dan malam, mangaleh karajo sawah jo ladang, bataranak itiak, bataranak ayam, nan limo kali sahari samalam, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Ndak pernah nyo tinggalkan doh. Ko namonyo urang ko taat baru. Berarti kalau ibadah wajib tu takarajoan dek awak, awak taat baru. Kemudian pengen awak manjadi orang yang soleh, mangko kito tingkatkan amal ibadah awak, dari nan wajib kito malangkah kepada yang sunat. Aduilah ibadah-ibadah sunat. Solat duha, solat sunat rawatib, solat sunat fajar, solat sunat wudu, solat sunat tasbih, solat sunat hifzul iman, banyak macamnyo ibadah nan sunat ko. Orang yang tidak meninggalkan ibadah yang wajib, kemudian nyo tambah dengan ibadah yang sunat-sunat, iko baru banamo urang ko soleh namonyo. Baru saliah awak namonyo. Tibo urang padusi baru solihah namonyo. Dek amai ko solehah bana. Bantun. Sumbayang sunaik banyak. Sudah sumbayang Isya duo rakaat, sabalun Isya duo rakaat, sabalun Subuah duo rakaat, sabalun Zohor duo rakaat, sasudah Zohor duo rakaat, sabalun Asar duo rakaat. Ndak pernah nyo tinggalkan solat sunat rawatib namonyo, mamak jo apak-apak. Tu lah pukua 8 ari, matoari naiak sapangalahan, nyo laksanakan solat duha. Ko namonyo baru kito mandapek gelar orang yang soleh atau orang yang solehah. Kalau nan wajib sajo takarajoan jo apak-apak jo mamak, baru kito taat awak barunyo. Kalau kito lah maninggalkan taat, sumbayang limo kali sahari samalam, kalau tingga dek awak agak ciek, atau tingga samo sakali, namonyo kito urang pasiak, yaitunyo kalua daripado taat. Jadi, urang nan kalua dari taat ko banyak, Pak. Yang duo kadang nak sato. Asar takatulo. Ya tu, ka sawah jo ka ladang, batanam bawang, batanam lado, mangaleh di kota Padang Panjang, maojek ilia mudiak mancari panumpang. Tingga sumbayang Asar, tingga sumbayang Zohor, namonyo kito lah pasiak namonyo. Baa nan dikatokan pasiak? Urang nan kalua dari taat. Saharusnyo mamak jo apak-apak, urang pasiak ko inyo ulang mambaco syahadat baliak. Sabab dalam sabuah hadis ambo baco, "Man taraka sholat muta'ammidan faqad kafara jihara." Siapa orang yang sengaja meninggalkan sholat, maka orang tersebut kafir sacaro nyato. Baa lai tu, Mak? Urang kafir. Paliang banci tu nan lah urang kafir ko, Mak. Pi baa maraknyo, Mak. Dek karajo ko juo, sumbayang ndak talakik. Yo ndak? Yo, Mak. Amai-amai nan gaek ko ado sumbayang tingga ko. Lah gaek ko, ko tingga jo sumbayang, ko urang gaek ndak tuli untuang namonyo. Yo ndak? Lah ampia mati tingga jo sumbayang lai. Pi baa maraknyo. Kalau kito nan mudo-mudo, kadang-kadang ibaraik paek jo. Baa nan paek batokok juo mangko ka makan. A nan kato amai, opi, sumbayang lagau lai. Tantu sumbayang tu nyo. Nah. Alah, sumbayang, gai. Canu tu caliak lah tu, ah. Tunggang tunggik sumbayang raji bansaik nyo. Den ndak sumbayang, re, banyak di pitih den nyo. Den ndak sumbayang, re, tabali jo ameh di den nyo. Den ndak sumbayang, re, baranak jo den nyo. Nah. Baranak kama lo pai. Ayo nak. Jadi, ibu bapak-bapak, ko lah modelnyo manusia, sumbayang diukuran kapado ekonomi. Ha, jadi nan solat ko kawajiban kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Ndak ado aratinyo amal ibadat nan lain, Pak, kalau sumbayang kito ko terabaikan. Yo ndak? Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah yang riang, manangih mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo, walau alemu satinggi langik, kalau tak sembahyang apo gunonyo? Layang-layang tabang malayang, enggok di rantiang si kayu jati, itu eloknyo urang sumbayang, muko jilah hatinyo suci. Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Hati-hati wak tagak sumbayang. Lah sumbayang mangko kito masuak narako. Baa lah kiro-kiro tu, amak-amak, sumbayang nan baa, sumbayang nan lalai. Lalai dalam waktunyo, dak lalai dalam rukun dan syaratnyo, lalai dalam makrifat kapado Allah. Di dalam manyambah Allah, kito kana jo dunia ko, mak. Mangkonyo awak siriak banyak, siriak duo, siriak jali jo siriak khafi. Siriak jali nyato kito manyambah salain daripado Allah. Siriak khafi adalah siriak yang tersembunyi ketiko kito menghadapkan diri kapado Allah. Dalam kito manyambah Allah, takana nan lain di awak, mak. Atu namonyo siriak khafi namonyo. Iyo ndak? Iyo, Bu. Wakatu sumbayang lai takana dek mak nan lain. Indak ota je tu. Aduh, Buya, antu nala yo pangana den ota je tu nyo. Ndak picayo ambo. Iyo, Mak. Atu mangkonyo, Amak-amak, supayo ndak basuo sumbayang ko nan kusuak, mangko kito kaji, kaji tasawufnyo. Yaitunyo, adopun yang wajib diketahui bagi urang sumbayang salapan parakaro. Ko iyo, Amak-amak, yo apak-apak malaksanakan solat limo kali sahari samalam, mangko salapan parakaro wajib kito ketahui. Seandai ndak tantu dek awak, mangkonyo sumbayang tu ndak dapek lezatnyo dek awak doh. Ndak dapek nikmatnyo dek awak doh. Malahan di dalam sumbayang mangko takana dunia nan leba. Mangko mambayang seribu hayalan dalam kapalo awak. Di dalam sumbayang mangkonyo manjadi mama jo papa. Yo nah. Allahu Akbar. Deh, lah pulang pulang minantu den tadi, kan. Allahu Akbar. Lah dibaco Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eh, lah masuak pulo ayam tadi, eh. Nah, ayam nan takana. Jawi nan tabayang, cucu nan takana, minantu yang teringat di awak. Di dalam kito manyambah Allah, kito mambayangkan isi dunia ko, amak-amak jo apak-apak. Mangkonyo paralu kito malaluan kaji, salapan yang wajib kito ketahui, kok iyo kito mandirikan solat limo kali sahari samalam. Iyo, Mak? Iyo, dapek dah, Mak, tu? Bu, nan salapan tu dapek dah, Mak? Tu manga yo, Mak, sumayang salamo ko? Sumayang urang, sumayang awak aja. Nyo alah undang-undangnyo, Pak. Asy-syariatu bila hakikatu atilah. Syariat ko ndak ado pakai hakikat, ampo. Hakikatu bila syariatu batilah. Hakikat sajo ndak ado pakai syariat, mangko batal. Ibaraik batang kayu tabongka jo urek-ureknyo. Baa mangko disampurno, amak-amak jo apak-apak? Ado syariatnyo, ado tarikainyo, ado hakikatnyo, ado makripatnyo. Akolah ampek langkah ibu apak untuak kito manemui Allah Subhanahu wa Taala. Inni zahibun ilallah, aku pergi menemui Allah. Baa caronyo menemui Allah ko? Tantu kito kaji lah, Mak, kaji tasawuf, kaji tarekat namonyo. Di tantu lah, Mak, kaji tarekat. Oh, Mak. Tak tantu dan tarekat-tarekat ago. Dak nak tarekat dan sumayang, eh. Nah, jadi rukuk tagak, yo ndak? Jadi, Mak, sacaro hukum fikih, lai ndak ado katinggalan dek awak sumbayang ko, Mak, 18 banyaknyo. Syaratnyo limo, rukunnyo tigo, 13. 13 tambah limo manjadi 18. Kalau lai ndak ado nan tingga nan 18 tu, dinyatakan solat kito sah. Tentang makrifat, tentang hakikat, beko ibu apak Allah yang akan manilai awak. Allah yang akan mansurvei amal ibadah awak tu. Yang penting syariatnyo 18 ko, iyo ndak ado nan tingga. Iyo, Mak? Rukun 13, yo? Iyo, dapek? Dapek rukun 13? Oi. Batua mak bola liak lo, Mbok. Paramulo rukun sumayang itu, yaitu 13 parakaro. Mano-mano nan 13, nan partamo niaik, nan kaduo tagak badiri batua, nan katigo takbiratul ihram, nan kaampek mambaco Al-Fatihah, nan kalimo rukuak, nan kaanam i'tidal, nan katujuah sujuik, nan kasalapan duduak antaro duo sujuik, nan kasambilan duduak yang kamudian, nan ka-10 tasawuik, nan ka-11 selawat ateh Nabi, ka-12 salam nan paratamo, ka-13 taratik, aratinyo mantartibkan sagalo rukun dan syarat. 13. Yang partamo niaik. Tu niaik. Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi, manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Wakatu kito mamasang niaik, Allahu Akbar, di ma lataknyo niaik ko, Mamak? Ha? Di ma lataknyo niaik ko dalam solat? Wakatu kito mambaco Allahu Akbar, niaik tu talataknyo di uruih nan salapan. Alif, lam, lam, ha, alif, ka, ba, ra. Manjadi Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takabia jatuah, niaik salasai. Kalau ndak bantuak itu pamasangan niat, ndak sah niaik awak doh, Mamak. Kalau ndak sah niaik awak, otomatis sumbayang kito ndak lo sah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Di takatuan niaik. Hah? Allahu Akbar. Dalam ati awak niaik, aku sumbayang Isya ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Ha, di dalam Allahu Akbar tu ucapan dalam ati nan tadi tu, ha. Kalau usalli fardal isya'i arba'a rakaatin, adaan makmum lillahi ta'ala, itu lafaz itu tu sunaik hukumnyo. Dibaco dek awak, sah sumbayang awak. Ndak dibaco dek awak, sah juo. Tapi nan niaik aku sumbayang Isya ampek rakaat maikuik imam karano Allah, itu dalam ati mak wajib tu. Ah, sarantak takabia tu jo niaik mak. Ah, baru namonyo di dalam takbiratul ihram tu mi'raj namonyo. Sebab makam solat tu, makam sumbayang tu ampek. Makam mi'raj, makam tawajuah, makam munajat, makam tahmid, kemudian makam munajat. Ampek. Mak, di ma lataknyo makam mi'raj? Katiko kito mambaco Allahu Akbar tu makam mi'raj namonyo. Awak mi'raj manemui Allah. Jadi, Allahu Akbar tu sacaro kajiannyo, mak, ilang pandangan ka alam, lanyap pandangan ka tubuah. Nyato Muhammad yang badiri manemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi'raj namonyo, mak. Mangkonyo dalam takbir tu mi'raj kito urang mukmin kapado Allah. Iyo tingga dunia ko dek awak, awak naiak manemui Allah. Wakatu mambaco takbiratul ihram, Allahu Akbar. Jatuah nan kaduo, makam tawajuah, di ma lataknyo? Katiko kito lah manemui Allah, awak manghadapkan diri kapado Allah lai. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana." Ah, tu makam tawajuah namonyo. Sudah tu nan katigo, mak, makam tahmid. Di ma lataknyo, mak, makam tahmid ko? Oh. Oi. Ko yo kaji, Mamak. Ambo pi mangaji kamari, nak pi caramah lah. Tantu babeda lo, Mak, caramah jo mangaji, beda lah. Kalau mangaji, yo kaji nan ambo antaan kamari, Mak. Kalau bacaramah, campua aduak isi e. Yo. Jadi, kalau jo Angku Imam Sidi mangaji, Mak, mangaji bana je nyo. Ndak caramah. Jadi, kalau mangaji, yo kaji 100% kaji, ndak ado campua aduaknyo doh. Ndak 90, 100% murni kaji bana. Kalau bacaramah, Mak, tu langkok isi tu. Berita-berita ge ado tu. Baa lo vaksin kini baco lo tu. Karano lo guno vaksin ka dibaco, kati lah pemerintah. Vaksin-vaksin malah, nanti malah. Ah, berita lai, baco lo baa kejadian di Batam, baa lo kejadian di Jakarta, tu ndak paralu tu mah. Ah, tu namonyo bacaramah namonyo. Kalau mangaji ko 100% iyo kaji nan babaco. Mangkonyo rugi amak-amak jo apak-apak, kalau kito ndak manyimak. Malam tadi, Mak, di kampuang ambo, di Guguak, 1 jam satangah mangaji iyo kaji bana, kaji tuo jo nan babaco bacaramah ni, Mak. Pakaro kaji sakaratul maut. Cubo baa lai, awak lah tuo-tuo ko, amak-amak jo apak-apak, kaji a nan ka dituntuik lai. Yaitunyo manduduan paham awak, baa awak jo Allah, baa nan Allah tu jo awak, baa caronyo mancari Allah tu, ha? Ah, namonyo kaji nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati. Awak lah matoari lah pantai, manunggu ka tabanamnyo lai. Iyo kaji paham nan ka didudukan. Kalau lah duduak paham amak jo apak-apak, ako namonyo kajian tuo namonyo, yang harus kito singkokan dan harus kito kaji lai. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ah, di ma lataknyo makam tahmid? Ketika membaca Al-Fatihah, aratinyo makam tahmid tu puji mamuji antaro si Khalik dengan si makhluk, antaro si abid dengan si ma'bud, antaro sifat dengan zatnyo, babisiak-bisiak mamak jo apak-apak. Puji mamuji, iyo. Sudah tu nan kaampek baru makam munajat namo lai. Kalau lah makam munajat ko, ako babisiak antaro si abid dengan si ma'bud ko. Iyo, Mak? Antaro hamba dengan Allah, Mak, babisiak-bisiak. Di ma lataknyo? wakatu mambaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Di ma Nabi ko, Pak? Di hadarati kudusiah Nabi Muhammad ko. Duduak basimpuah nyo, Mamak. Nyo lipek jarinyo tigo, nyo tinggaan duo, Mamak jo Apak. Wakatu mambaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Nan kato tu nalah. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin, nan kecek Nabi. Ah, dilipek dek Nabi Muhammad, Pak, tigo, nyo tinggaan duo. Ma nan dilipek dek Nabi? Yang partamo kalingkiang, ah tu, tubuah nan kasa ditinggaan. Untuak manamui Allah, tubuah kasa ko dihabiskan sacaro iktikad dan makrifat. Sadoa lai, dilipek mak jari manih ciek lai, a ko, sumangaik. Sumangaik cayo dari api mah, yang mambuek bergejolak dalam organ tubuh awak, sumangaik yang marasokan sakik, paniang, ngilu jo padiah. A mangkonyo untuak manyambah Allah, nan sumangaik ko kito tingga lo, a dilipek Nabi sumangaik. Sudah tu, Mak, dilipek ciek lai jari tangah, Mamak jo Apak. Ah, tu, dilipek lo dek junjuangan kito ciek lai, Pak, yaitunyo tubuah nan aluih. A'yan sabitah, iko dilipek lo. Indak iko yang manyambah Allah doh, Apak jo Mamak. Ah, sia nan manyambah Allah lai? Tingga duo lai, Mamak jo Apak. Mari kuat. Katiko mambaco syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tunjuak mangaik ka ateh, ampu batamu jo tunjuak, Mak. Jadi cieknyo. Ah, tu, yaitunyo tunjuak jo ampu adalah laksana sifat dengan zat. Yang manyambah zat adalah sifatnyo sandiri yang banamo si wujud am, aratinyo sifat Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Si wujud am namonyo, yang manyambah, yaitunyo Zatul Buhti, zat samato-mato, Mak, yang laisa kamitslihi syai'un. Mangkonyo takah ko ibu apak, cieklah antaro tunjuak dengan ampu. Lainnyo tunjuak jo ampu, Mak, nan batinnyo sifaik Allah jo zat Allah tu lah cieknyo. Dima ado zat, di sinan ado sifatnyo. Dima ado zat, di sinan ado sifatnyo. Dima ado sifat, di sinan ado zatnyo. Antaro sifat dengan zat indak bapisah, walaupun hanya agak samiang, Pak. Takah tu mamak jo papak manunjuak kaji sumbayang, Pak. Ah, baru lamak taraso sumbayang dah, Pak. Iyo, Mak. Oi. Lah, Mak, tutuik kaji tu, tu. Anu ni leh, ma kecek bia. Iyo nah. Kalau ambo, Pak, ambo kaji ambo sasera aja nyo. Silakan pilih, kalau buya ambo dulu, buya anu, Sutan Marajo, lah maningga, Pak, tahun 2014 baliau maningga. Baliau indak pernah maondo-ondoan kaji. Sabab apabilo kito maondo-ondoan kaji di akhirat, bisuak, Pak, disuruah tu nan lah mangango. Tu nan lah, ndak ado buya-buya ko doh, Pak. Mangango, mangango lang Buya Sidi je nyo. Lai ang sampai kaji lu nyo. Lai tu nan lah. Ko indak den nantak muncuang je tu nah. Tu nan lah malu buya, Pak. Ndak ado baungku, ndak ado tu nan lah tu. Babuya, baungku datuak, ndak ado tu nan lah tu, Pak. Jati dunia ko kito yo baungku, babuya, baustad, yo ndak? Baungku tu nan lah, malah dok. Den buya mariang, ndak ado, yo dah. Buya sorang jo lah, kecek tu nan lah. Iyo, Pak. Jadi, kalau kito urang-urang alim, maondo-ondoan kaji, Mak, muncuang awak dilantak di tu nan lah jo basiangik, so, pi malat tu iyo, Mak. Ah, takupak dagiang di siko sampai ka paruik. Takah tu bana, Pak Mamak, kalau kito maondo-ondoan kaji. Mangkonyo buya ambo ndak ado doh. Dalam bacaramah baliau sampai sanjang kaji tuonyo. Kalau pengen maambiaknyo, kato baliau, supayo ndak barakaik, iyo mamacik kain putiah namonyo. Babiaik namo, kato baliau. Oh, nak bia nanti nah, mano nan ngaek di, nan ngalah, barakaik ko ndak ado. Tu dia. Sabab, tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan, ndak buliah umpang ciek doh, Pak. Ado, barakaik daripado guru, sapaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Iko yang dikatokan tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Seandainyo umpang ciek putuih salai, kandua salampih, rumik mamilah mamapanyo, raso tak mungkin samparono. Apabilo umpang sarancak nan tigo ko, ibaraik tungku, Mak, kalau duo jo tak tagak, lai mungkin nasi tenggenan. Tungku, dilatak jo duo buah ni, Mak. Dilatak pariuak. Tabaliak pariuak tu nyo. Tapi kalau lai tigo tungku tu dilatak pariuak, Mak. Alamaik aia nan ka masak, alamaik nasi nan ka masak, manganyangan untuak paruik awak sudah tu. Tapi kok tacampak acianyo, Mak, tabaliak pariuak nasi nak masak, a nan dapek awak payah sajonyo. Mangkonyo barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Dari kini kito mancarinyo, ibu bapak-bapak, nan tigo tu. Di urang kini duo nan parlunyo, Pak. Tu, tunalah jo Nabi. Guru ndak? Guru tu samo di den ni. Samo makan nasi di den ni. Dulu dah makan karak paruiknyo lah, makan karak dia makan. Kalau urang kini kabanyakan kato ko, nyo tuo inyo nan dibangganyo. Dulu ndak ado makan karak paduang lai. Di lu takah aja. Tu urang kini, Pak. Nyak ambo tu, yo, ko. Hanyo makan karak nan dibangga ni. Ado karak nan ka dibangga. Jadi, Pak, nan ilmu ko, ibu bapak-bapak, bukan batasan usia kito lah gaek. Iyo ndak? Kok gaek bana awak, lah tuo bana kito, awak dulu ndak talakik manuntuik ilmu doh. Apolagi zaman bagolak saisuak ko. Carito dapek di ambo wakatu bagolak dulu, ndak ka mangaji, Mak. Duduak jo batagang kaki sabalah. Makan batagang lutuik sabalah. Kok tibo beko bamusuah, kok tabang buah tadi. Makan jo ndak saleso, kok konon ka mangaji. Ha, iyo ndak? Tu mangkonyo, Pak, Bu, ndak ado batasan usia doh. Oh, awak lah tuo, mangaji jo awak lai. Kaji lai, kaji paham nan kito cari lai. Manduduak-duduak paham awak, Mak. Apolagi induak angkang kaputusan kaji tuo ko, Pak, adalah di kaji sakaratul maut. Sabuang lapeh ari patang si Bunsu indak baradiak lai, sakato saambo sudah. Gantiang putuih biang ka tabuak, di saat angok ka putuih ko, Pak, di siko yo kameh dek awak kaji andaknyo. Kalau indak, picayolah, anyuik sarantau kito duo, Mak, sio-sio amalan kito salamo ko. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ado urang sabagian, kaji tuo tu gilo, deh. Gilo lah, kan? Lah gilo lah. Banyak kaji tuo lah gilo, deh. Oh, ni sanu ni lah tu. Ni anyo. Kabanyo pernah manuntuik dulu. Ilmu apo lah dituntuik, mangko ka gilo banyak tu. Kalau ilmu ketuhanan, ambo yakin ndak ka gilo. Cuma ko ilmu tentara tuntuik indak. Atau takako, Pak. Inyo lai manuntuik ilmu ketuhanan, kaji tuo lah namonyo, tarekat Sataria lah namonyo, kok Nasabandia lah namonyo, kaji dituntuiknyo, dipacen putiah bajanji jo guru. Lahianyo bajanji jo guru, hakikatnyo kapado Allah. Lah sudah mamacen kain putiah, Mak, sumbayang tadok lai. Puaso nan inyam dah lai. Kota gadang lo tu. Ha, duduak lapau kaki lutuik tagak sabalah. Sombong, maruo ota mah. Ha, ko amuah gilo deh ko. Amuah dapek pinggan ko bah. Amuah. Tapi salagi di aman kaji, awak sudah bamiat jo guru, sumbayang awak jago, dari sorang awak sorang bajamaah, puaso yo ndak umpang doh lai, yo takuik awak di doso, insya Allah ndak akan pernah gilo. Ambo kalau mulai mangaji jo buya ambo, Bu, mangaji tuo, yo. Alun barumah tanggo ambo lai. Bujang-bujang ketek ambo baru, ambo lah mangaji jo buya ambo, Pak. Bahkan buya nan maimbau ambo tu. Kalau dakek-dakek buya ambo ko pai caramah, umpamonyo baliau caramah ka Umilim. Nan buya ambo ko rumahnyo jo rumah ambo dulu, Pak, Bu, kan sapiriang sawah batehnyo. Ha, buya baliak sinan, ambo baliak siko. Jadi sore kalau buya tu nyo caramah dakek, Umilim diantar lah, itu nyo kadok barangkek siang magrib tu. Ha, nampak ambo sadang manyuci onda di laman rumah. Ungku Imam, bari tu. Ah, Buya. Ah, Buya siang magrib pi caramah. Tu, ah, Buya, kamari. Mangaji awak. Ah, mangaji lah ambo jo Buya Mak manyalang magrib masuak di dalam biliak baduo jo baliau. Ah, itulah sangenek dapek kaji baliau nyo, Pak. Kironyo ndak disangko baliau singkek umuanyo. Maumua 46 tahun baliau lah maninggal dunia. Matah baru, Pak, Bu. Ah, lah singkek pamintonyo. Sahinggonyo anak-anak murid baliau kasadonyo kailangan sampai kini. Ado nan lai banyak nan maambiak kaji, ado nan saketek, ado nan indak samo sakali, Mak. Bahkan alah pernah juo mangaji jo baliau, ndak jo tuntas kajinyo doh, Mak. Akolah, dima tarasonyo kailangan ko, Pak, Bu, garaman pilo taraso pagunonyo, Bu. Batanyo mo ka Mak, garaman awak ko pilo taraso pagunonyo? Katiko lah tangga. Ko sadangnyo ado tu ndak taraso lah. Sagalo didaruak, bah. Tulang ayam punah je. Tapi kalau lah tangganyo baru taraso pagunonyo garaman, iyo paguno bana garaman ko, ya. Ha, karupuak je sakik, ah. Jadi, baa maksudnyo, pilo tarasonyo kito kahilangan Bapak katiko guru awak tu lah mati. Bakato urang Minangkabau, dicaliak surek-surek lah ilang, disilau guru-guru lah mati. Kama awak ka mangadu lai, pidoman patang jo pagi lah indak ado lai, lampu palito nan lah pudua, Mak. Mangkonyo, salagi guru ado, pagunoanlah guru tu sarancak-rancaknyo. Jan disisio-an dek awak, mamak jo apak-apak. Banyak guru awak. Ko mode guru awak, mode Angku Agustiar, baliau punyo kaji tuo. Ha, jan awak sisioan baliau. Ha, tuntuik kaji ka inyo. Ha, ndak kaji asriah doh. Kaji hakikat kito cari ka baliau, Mak. Rohana jo rohani duduak baduo di tapi labuah. Kalau nak tantu kaji nan sabana kaji, Mak, jalanglah guru basungguah-sungguah. Cari di ma adonyo, intai di ma inggoknyo. Kalau lah kailangan guru, Mak, baru di sinan tarasonyo kito, Mak, ibaraik garaman, iyo paralu bana garaman tu. Tanang indak? Guru iduik di tangah cangok, ya? Ha, tangah mati mah guru tak? Mati lah. Alah, kama ka dicari lai. Ha, jadi, ibu bapak, kito baliak ka pokok pangajian, yaitunyo nan wajib diketahui bagi urang sumayang salamo parakaro. Yang partamo, mangetahui zat sumayang. Yang kaduo, mangetahui sifat sumayang. Yang katigo, mangetahui hakikat sumayang. Nan kaampek, mangetahui buah sumayang. Nan kalimo, mangetahui siapa yang manyembah. Nan kaanam, mangetahui siapa yang disembah. Nan katujuah, mangetahui apo yang diparsambahkan. Nan kasalapan, mangetahui dima tampek manyambah. Wajib awak ketahui tu. Kalau ndak tantu doh, Mak, itulah payah jo sumayang tu. Ya, Mak? Ya, Bu? Tidak payah, Mak? Aduh, lai. Asal lain ko? Sampai mati yang paling buat. Ada je, lai. Ada je, lai. Aku lah lawa, Mak, Mak, Bu. Mungkin ndak ado, alah ado guru, ado masalahan. Nyo urang kampuang ko guru, nyo guru taruih salahnyo. Ndak ado guru maaja doh. Inyo datang ka masajik, Mak, diaja dek guru. Cubo lah datang ka masajik, Mak, diaja dek guru tu, Mak. Ya. Ah, yaitunyo nan partamo mangetahui zat sumayang, yaitunyo tubuah nan batin. Jadi, nan zat daripado sumayang tu, Mak, tubuah nan batin. Yaitunyo di baliak tubuah nan kasa ko ado tubuah nan paliang barago, Mak. Ah, mangkonyo dalam pantun urang tasawuf, elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Anak Muhammad tu di ma lataknyo? Di dalam batang tubuah awak ko. Kalau nan kasa ko bungkuih ko, Pak, kotak ko. Nah, iko nan sabananyo lah. Dek ado di dalam, mangkonyo barago nan kasa ko, Pak. Kalau ndak ado nan di dalam lai, Pak, ndak ado ragonyo iko lai doh. Ndak buliah lamuak-lamuak talatak di tangah rumah. Iyo, Mak? Kini mamak kini ko yang dipadiakan duduak di masajik, kan dia ado di dalam, kan? Cubolah, ndak ado di dalam tu lai. Lah pai Muhammad tu, ah. Lah barangkek ayam salita tu, ah. Lah tabang roh amak tu, ah. Ndak buliah lamo-lamo lalok tangah rumah. Capek-capek diantaan urang ka dalam tanah. Talaki sahari samalam, lah busuak lantuang boleh. Ayolah, Mak, aku, ah. Iyo, Bo? Iyo, Mak? Selagi ado nan di dalam, Mak, sayang jo urang nyo, Mak. Tapi kalau nan ado nan di dalam lai, sayang abih. Oh, kasiah sudah, ndak ado lai, Mak. Putuih sagalo kasih sayang. Tapi selagi ado jo nan di dalam tu, walaupun lalok talanta, Mak, tergeletak di tampek tidua, ndak dapek ngamanga-manga, Mak, lai doh. Kok makan lah basuokan, minum lah baminuman. Tapi nan sayang urang masih ado. A yang mambuek urang sayang, karano barang di dalam tu masih ado lai. Kalau ndak ado lai, ndak ado carito lai, Mak. Sasaurang dibungkuih. Kuih capek. Ndak buliah lamo-lamo lah. Oh, nanti si anu di Jakarta, si anu di Batam, ndak ado carito. Mati pagi lah luhua, lah tibo dalam tanah. Mati luhua lah asar, lah tibo dalam tanah. Mati asar lah magrib. Mati magrib lah subuah, alah tibo dalam tanah. Takah tu bana sagironyo, Pak, urang mati ko ndak buliah lamo-lamo dilatah di tangah rumah. Iyo, Mak. Tapi kok salagi ado nan di dalam tu, Mak, walaupun ndak bisa manga-manga, ndak bisa maagiah pitih, tapi sayang jo urang mancaliak, Mak. Atu bana aragonyo barang di dalam tu, ako nan Muhammad namo tu, nan nyawo namo tu, nan di lewat tu bana. Atu nan awak duduan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mako takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Sia urang yang mangana Tuhannyo, mako leburlah dirinyo. Ndak ado nan awak lai, Mak. Kalau awak jo dikecek awak, alun lai. Yo, Mak? Aden nan santiang, aden nan hebat, aden nan pandai, ulang ngaji liak. Ulang ngaji liak. Kalau awak maraso hebatnyo, baru mah awak yo dikecek awak ulang baliak malukih surek. Iyo, Bo? Mangkonyo nan sumbayang ko zatnyo adalah tubuah nan batin. Sifat daripado sumbayang, yaitunyo rukun 13. Zat jo sifaik mah ibaraik tubuah jo parangai. A nan zat di ambo, Mak. Zat ambo ko, ko tubuah, Mak. A nan sifat daripado zat ko, parangai tubuah. Lalok, jago, ka sawah, ka ladang, duduak, makan, olahraga, mamangkua di sawah, manyimak padi di ladang. Ko namonyo sifat daripado zat tadi. Ko zat nan sifaiknyo pekerjaannyo. Jadi, mama jo papa, nan zat daripado solat, tubuah nan batin, nan sifaiknyo rukun nan 13. Iyo, Bu? Batu barapi ko, Mak. Dah pilo ko manyindir, cek alah, Mak. Kadang-kadang mama je cacak tatahu, si togak. Yang mano-mano ang je. Alah sajam bia mangaji, tu sudah alah, Mak. Awia kan tak lo mangarati. Ai, pirang kuak manyanyi ni tintiang jo. Bisuak-bisuak ka pangurus ni, alah mangku, diundang bia lai molah. Palamo. Kalau ambo mangaji, Bu, palamo sangaik. Kalau jamaah nan lah rutin mangaji jo ambo, tu lah tahunyo. Kalau Imam Sidi ko ceramah minimal, yaitunyo sajam satangah. Yo nene nyo mah. Apolagi ko Asra dan Mi'raj, apolagi ceramah Maulud, itu ado nan 3 jam bagai. Kalau Singalang mau baceramah Asra dan Mi'raj tu, Pak, 3 jam barasiah. Dari pukul 9 sudah pukul 12. Asra Mi'raj tu, mambacokan batang Asra dan Mi'raj sampai Nabi pulang mambaok sumbayang. Ha, kalau urang dah Asra Mi'raj tu sakadar mamperingatinyo, Nabi nyo pai sumbayang lah, tu dio, tu tukar otak kan dari. Ha, nyo baa nan gadang palonyo sampai tu, baa ka tibo lai ko, ha. Kini lah bulan Jumadil Akhir mah, habih Jumadil Akhir Rajab. Ha, Rajab ko kito Asra dan Mi'raj lai. Nan paliang gadang Asra dan Mi'raj tu adalah mandangakan caritonyo Nabi pai manyapu sumbayang, sajak di panyebab Asra sampai Nabi naiak ka langik nan katujuah, sampai Nabi manyapu sumbayang 50 kali manjadi limo kali. Tahu mak, mangkonyo 3 jam wakatu dimakan. Bapi-api kuok je, Pak. Wah. Tapi kalau lai banyak lawak, lai indak tu, Pak. Nyo, itu lo mangaji, Pak. Kalau lah banyak tu, kalau minyo, nah, indak kantuak je. Tapi kalau lah dagiang taba, inyo kuok je dia. Ah, kalau ambo, Pak, Bu, kalau 8 tahun yang silam, ambo bacaramah ko, ah, ndak ambo deko muni caramah ambo, Pak. 8 tahun yang silam, ambo mulai caramah ko tahun 2005 mulai berdakwah. 8 tahun yang silam tu caramah ambo banyak galemeh. Baa urang nan ka galak sajo ambo nyo. Kalau kini ndak, caramah ambo bantuak iko lai. Ndak mambuek urang galak doh lai. Baa urang supayo tapakur nyo bisa mangkuik kaji pulang, takato diri ambo kini lai, Pak. Galak angkek babanyak nah. Cak lapau galak lai. Urang ngango galak bali urang tigo. Indak? Iyo, Bu. Sudah tu, Mak, nan katigo, mengetahui hakikat sumbayang. Ah, nan hakikat sumbayang ko manyambah Allah. Jadi, nan hakikat sumbayang ko manyambah Allah, Mak. Nan manyambah Allah ko bara lamonyo? Kecek urang limo kali sahari samalam. Itu diwaktukan namonyo. Diwaktukan dan ditentukan manuruik fikih, manuruik hadis dan Al-Quran. Yaitunyo solat diwaktukan dan ditentukan limo kali sahari dan samalam. Kalau nan sumbayang nan sabananyo, hakikat daripado solat, manyambah Allah. Bara lamonyo? Dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Di lua sumbayang awak maingek tu nan lain juo. Mamangkua di ladang, maambiak padi, maambiak kopi, Mak, ingatan kito tak pernah luput daripado Allah. Memang awak ko dibuek tu nan lapak untuak maingek Allah juo. Ndak ado nan lain doh. Tu mah kajian tanazul. Tanazul tu, Pak, dari tu nan lah ka bawah. Kalau taruka dari urek ka pucuak, tanazul dari pucuak ka urek. Jadi, Pak, dalam pangajian tanazul, Allah ko dulu sorang nyo, Bu. Tu ndak ado cala jo nan dibueknyo lai, nah. Yang wajibul wujud, yang wajib adanya Allah. Tu ndak ado mau kalua cala jo lai. Dek karano Baliau sandiri, alun ado makhluk yang dibuek, mangko sepilah Allah dalam kesendirian-Nyo. Mangko sunyilah Allah dalam kesendirian-Nyo. Dalam kesunyian dan kesepian-Nyo, Pak, Allah tu mangato-ngato, mangecek-ngecek sorang nyo. Ah, nan keceknyo, Mak, setelah badompak kudrat dan iradat, setelah badompak sifat jamal dan sifat jalal, di sinan Allah berkata sendiri, Mak, dalam keheningan-Nyo sorang. Nyo sepi sorang, inyo sunyi sorang, awak maha agung, awak maha besar, tapi ndak ado nan tukang besarkan, tidak ada yang tukang agungkan. Ah, mangko dalamnyo kesendirian, nyo mangecek-ngecek sorang Allah ko. Ah, nan kato Allah dalam kesendiriannyo, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani." Ah, baso awaknyo nan kato Allah dalam kesendiriannyo, lun ado awak ko lai, lun ado sarugo narako lai, alun ado langik di bumi, alun ado jin setan sagalo macam, hanya Allah sendiri, Mak, jo Apak. Artinyo, adalah Aku, kato Allah, perbendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka Aku ciptakan makhluk gunanya untuk mengingat Aku. Ha, baru takana dek Allah mambuek mukaluak lai, supayo ndak ado nan ka maingeknyo. Ha, mangkonyo, Mak, sia nan paliang banyak maingek Allah, mako itulah nan paliang mulia mukaluak Allah. Ha, mangkonyo nan hakikat sumbayang tu adalah manyambah Allah. Manyambah Allah di siko ko apo? Adalah mangingat Allah kito bakapanjangan. Dawamun bizikrillah, berkekalan mangingat Allah. Seperti para-para wali, Mamak, sadatiak jo ndak pernah nyo malupakan Allah. Iyo. Iyo, Mak. Sadatiak malupoan tu nan lah nan payah. Kalau awak kan maingek tu nan lah nan payah, Mak. Lah dipiciang si mato lah kalua. Alun jo lah dah. Nan lain jo takana lai. Labiah itu-itu tangah malam zikir, ah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lidah mangaco kalimah la ilaha, hati. Deh, lado bisu murah mah. Lado layang lah. Buang piring ka bawah patang aia. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iba, lidah yang mambaca kalimah la ilaha illallah, tapi hati kito malalalala. Iyolah. Iyo, Mak. Iyo aje lah. Ari, Mak. Kok dapek banyak, iyo awak ko dawamun bizikrillah. Tantu iyo payah mah. Para wali yang bisanyo, di ambo carito lo baru tu nyo, ah. Oh, kaji kata tu yang ambo paham ambo lah baru tu, alun lai mah, ko iyo tu, kadang utang ambo lah baru. Takah tu nariang tu biaso tidur. Yo, ko kaji, insyaallah, batang-batangnyo bisa babacoan. Tapi kok maripatnyo, alun lai. Sabab, maripat kito kapado Allah ko tagantuang dengan doso awak. Sabab ijab awak ko yang mambatasi kito dengan Allah ko lah dosa. Samakin banyaknyo doso awak ka tunalak, samakin maranggangnyo maripat kito ka Allah. Samakin barasiah awak, samakin rapeknyo makrifat kito kapado Allah. Akhirnyo kito rasokan mak dalam sumayang. Taruihlah 5 minik awak sumayang, mak, sahebat-hebat urang kini. Dek kasibukan mah namonyo nak. Ah, 5 minik tu lah santiang mai sumayang mah. Fatihah ni lah tenang tu. Ayat tu nak singkek je tu lah. Alhakumut takasur lebih kurang tu. Ya kan? 5 minik sudah, lah hebat awak nah. Dalam 5 minik tu bara detik awak maingek Allah. Kito raso surang. Kok ndak ado, lah iyolah banyak doso tu mah. Sajo di awak sampai sudah, nan tu nan lah dikana doh, mak, namonyo manyambah Allah nyo. Malalala pangana tu, sawah, ladang, ka pasa, cucu, sagalo macam takana doh awak. 5 minik nyo, mak, tapi ndak pulo awak maingek Allah doh. Kiro-kiro mamak bara detik awak maingek Allah tu sumayang tu nyo. Payah, ya nak? Itu payah, Bapak. Ambo sandiri marasoan tu. Bayangkan, Allahu Akbar. Kalau mulai baco Fatihah tu, apolagi yang jadi makmum di balakang. Kalau jadi makmum tu banyak nan takana tu. Banyak tu, Pak. Ah, dah imam kini takaji tu, Pak. Kuya ko, Pak, senjang sarwa solat. Kuya tu takaji, eh. Ah, kana kito urang buya lah, nak kini caliak, eh. Ah, jadi mamak jo bapak, ambo sandiri marasoan. Ah, mangkonyo kaji paralu kito cari. Lah bakaji awak tuntuang tibo kito di sasaran tembak. Sadangkan bakaji, Pak, alun tantu ka basuo nan kito cari lai. Kok konon kito ndak bakaji samo sakali. Akon hukum kias namonyo. Lah dapek kaji dek mereko, wah, batangnyo, caronyo, baa teorinyo, alah ko alunnyo sampurno lai, apolagi indak ado kaji gak samiang. Iyo, Mak? Ah, mangkonyo, hakikat dari parasumbayang itu adalah manyambah Allah. Kito manyambah Allah ko 24 jam, Bu. Bukan limo kali sahari.